Nunatsinni mittarfiliassat ukiuni kingullerni arlalissuit suliarineqaleruttorlutillu pilersaarusiorneqaleruttorput. Suliarineqarneri pilersaarusiorneqarnerilu Nuummiit qitiusumik ingerlanneqarlutillu nakkutigineqarput. Mittarfiliornerit suliarineqarneri pilersaarusiorneqarnerilu Steffen Ulrik Lyngemit pisortaaffigineqarput. Mittarfissat ukiuni makkunani suliarineqartut katillutik sisamaapput. Tullissaalu aamma ukiuni aggersuni sananeqartussat pingasuullutik. Mittarfissat Naalakkersuisunit 1994-imi suliarineqartussatut aalajangerneqarput, taakku aningaasaliiffigineqarneri katillutik 900 millioner koruunit missaanniillutik. Isiginnaartut unnuk manna aallakaatitassiami akisussaaffimmi imaannaanngitsumut isiginnaarluarisi. Aallakaatitassiaq manna akisussaaffimmik imaannaanngitsumik sulialimmik ilisarititsineruvoq. Matumanilu Steffen Ulrik Lynge ilisaritinneqassaaq. Steffimik ilisarititsinissatsinni suliffigisaa piinnarnagu sunngiffianili aamma sammisartagaasa ilai ilanngutitsiassavagut. Tassani pingaartorujussuusut isigigakkit Inutikkimi ilaasortaanni, uku bestyrelsimi ilaaqatikka, ilaasortaqatikka taakku aamma naapilaartarnissaat aammalu soorlu suliffiup silataatigut aamma inuit allat takulaartarneri nuannertorujussuusarami. Han er ambitiøs, og han er alvorlig arbejder. Meget seriøs med de ting, han arbejder med. Det er måske ikke det fødte 13-tal til alt, men han klarer alt, hvad han sætter sig for. Det klarer han. Nalungajapparaluunniit massakkut angallateqannginneq, tassa 88-imi angallatitaarpugut ukiut marluk, ukiut ataaseq affarlu maaniiginnarluta immaqa. Tassa taamani soorunami tikiinnangajallunga usoruttunut ima akulerama taamaattumik pisarpugut taamani. Taava tassa taanna ukiut qulingajapigaarput. Aamma nuannarisorujussuuvoq aamma ilittarlunga ima. Nuannarisorujussuuakka arsarneq, taavalu aamma sisorarneq. Taakku annerusumik aallunikuuakka. Arsartuaannarnikuuvunga eqqaamasakka malillugit. Taavalu massakkut aamma sapaatip akunnerani marloriarlunga Old Boys arsaartarlunga. Taavalu aamma volleyballertarpunga ima una pinerullugu nuliara ilaalu aamma timersorusuttarami, taamaattumik timersoqatigiittarpugut sapaatip akunnerani ataasiarluta. Saniatigut aamma tassa ingammik ukiukkut soorunami sisorartarpugut meeraqarama marlunnik, meeqqamik aappaa ilaalu. Massakkorpiaq 200 missaani sulipput, tassa annerpaamik sulisuupput mittarfiliortut, tassa entreprenørit, tamassi taakkunani assigiinngitsunik immaqa inuit 20, 40-kkaarlutik sulipput. Taavalu taassuma saniatigut siunnersuisartut. Taavalu aamma uagut nakkutilliisugut piffinnik aalajangersimasuni. Tassa ilumoorpoq tamatuma 200 missaani, kisianni uagut toqqaannartumik ulluinnarni aqutakka ikittunnguupput. Kisianni soorunami eqqarsarnartarpoq iliuusissanik. Aamma pingaartorujussuuvoq tassani soorlu oqareersunga piviusorpalaartunik, taavalu aamma aalajangersinnaaneq sukkasooq kisianni nukittooq atussallugu. Suminngaanniit taanna pingaarujuk? Uanga isumaqarpunga ima pingaartorujussuusimasoq uanga peroriartorninni suliffiit assigiinngitsut aqqusaarsimagakkit. Tassa siullermik ingeniørit naammassigama ukiut 15 siornatigut. Aallartippunga GTU-mi, taavalu tulliani kommunini suleriarlunga aamma entreprenørit sulinikuullunga, tassa Tunumi mittarfiliornermut Konstabel Bønthimik ilaaffigeriarlugu, akuuffigeriarlugu taavalu privatit rådgivende ingeniørfirmat, taakku aamma suliffiginikuuakka pisortaaffigalugillu. Taavalu aamma Namminersornerullutik Oqartussat iluanni kontorchefitut aamma pisortaanikuuvunga. Taamaattumik assigiinngitsut aqqusaakkakka. Taavalu aamma saniatigut pisortatut sungiusaqattaartarnikuuvunga, soorlu Danmarkimi eqqaaginnarlugu ingeniørit sungiusartarfianni pisortanngorniartut, tamakku sungiusarfiginikuuakka, aqqusaarnikuuakka. Taakku aqqutigalugit isumaqarpunga taanna uannut imminut tatigineq aamma pigiga. Tassani pingaartorujussuuvoq taanna pigissallugu. Steffi, imannak alliartorninni, ineriartorninni imanna ilinnut oqarfigisarsimavit, uagut oqartussaaffilimmi imannak angisuumik suliffeqarfissuarmik sulissallunga siunniussaqarsimallutit taamanna ilinnut oqarfigisarsimavit? Immaqa aallartiffigalugu imatut, 11-inik ukioqarlunga angajoqqaakka qimassimavakka. Taamani tassa Danmarkimi atuariartoratta, Tassiatikla. Taassuma kingorna aamma angajoqqaat qimaqqallugit realskoleriarlunga gymnasiarnikuuvunga. Taava aamma ilinniarnera Qallunaat Nunaanni ingerlannikuullugu. Tassa taamaalilluni siusissorujussuakkut oqarsinnaavoq immineertutut misigilernikuuvunga. Imatut aamma imminut akisussaaffigisutut misigilernikuullunga. Taava soorlu oqareersunga aatsaannaq, uku suliffiit aqqusaarsimasakka aamma imaassimappput pisortatut aamma suliffigisimallugit ilaa. Taava uanga aamma imatut pisortaanik isigigakku ilinniagassatut aammalu ilikkagassatut taanna tunngavigalugu imaattoq aamma uannut siuarsarsimavunga pisortaanikkut. Immaqa ilaannikkut imannak oqarfigineqarneq ajorpit, Steffi suliatit ajorput. Una aaqqittariaqarpoq. Ilaatigut taamannak naammattuigaangavit ilinnut qanoq pisarpit? Tassa imatut toqqaannartumik imaattoq, taamatut immaqa taama oqaaseqartunut naapitsineq ajorpunga, taama oqaannarami pitsaaneq. Kisianni soorunami assigiinngitsunik iliuuseqarusuttoqartarpoq. Ingammik oqarta kommunit assigiinngitsut aamma pilersaaruteqartarput siumut imaattoq eqqarsaatigisaminnik soorlu eqqaaginnarlugit taakku Aasianni immaqa aamma Uummannami aamma taanna oqaluuserinikuuaa kommunalbestyrelsi soorlu mittarfiit allisinnaanissaat. Kisianni soorlu tamakku pileraangata soorunami politikkiimmat taava ingerlateqqittarpagut pisortaqarfimmut. Taamaattumik imatut isorisassatut uagut naapitsisarnikuuvugut immaqa aallarteqqaaratta. Ima una pinerulluni, tassani suliassami taama atsigisumi inupparujussuit aammalu imaattut firmarparujussuit taakku akuusinnaanerat taanna piumasarineqarmat Sulisitsisut tungaanninngaanniit Kalaallit Nunaanniittut sulisussat imaluunniit suliffeqarfiit annerusumik akuunissaat. Tassa taanna pinerullugu isornartorsiorneqartarpugut taamani. Kisianni taanna uanga isumaqarpunga aaqqittutut isigineqartoq. Tassa massakkut siunissami aamma massakkorpiaq suliassat assigiinngitsut tamangajavimmik imaluunniit tamavimmik akuuffigineqarput kalaallit firmaannik. Tassa ukua mittarfiliassat, imaluunniit mittarfiit massakkut suliarineqartut 94-iminngaanniit aallartinneqarlutik 2000 tungaanut ingerlanneqartussaapput. Taakkua suliarineqarnerini imaattoq aamma angalanerpassuit illit aqqusaartarsimassavatit? Suu, tassa ukiut pingasut massakkut atorfeqarnikuuvunga tassani atorfinni. Taakku iluanni ukiut siulliit immaqa ullut 90 missaanni ukiumut angalasarnikuuvunga aamma tassa massakkut immaqa annikillinerugaluarpoq. Kisianni tamatuma missaanniippoq annertungaatsiartorujussuarmik angalasarpugut. Kisianni angalaninni immikkoortissinnaavakka marloqiusatut angalanikka taakku tassa angalanikka sinerissami tassa piffinni assigiinngitsuni takusaallunga. Siullermik aallartippunga 94-imi tamaasa taakku arfineq-marluk sanaartorfigineqartussaasut taakku takusarlugit. Taavalu aamma kommunalbestyrelsi ataatsimeeqatigisarlugit. Taavalu ukiut tamaasa taanna uterfigisarpara piffinni taakkunani angalallunga. Taavalu aamma kommunalbestyrelsi neqeroorfigalugu ataatsimeeqatiginiarlugu. Taanna pingaartittorujussuuara. Taavalu saniatigut soorunami siunnersuisoqaratta aamma Danmarkimi taakku ornittarpagut kisianni imatut akulikippallaanngikkaluartumik. Taavalu aamma imaattoq, tassa Statens Luftfartsvæsen taaneqartartoq tassa mittarfinnik aamma Kalaallit Nunaanni taanna aqutsisoq, imaluunniit aqutsinngikkaluaq kisianni qanoq oqartarpat myndighed. Tassa oqartussaasut. Naalagaaffimmi oqartussaasut, taama oqaannariarta, taakku mittarfimmi. Taakku soorunami akuersisussaasarami assigiinngitsunik mittarfiliornerup ingerlanerani. Soorlu pilersaarutit siulliit akuerisussaavaat, taavalu aamma pilersaarutit tulliit akuerisussaavaat, taavalu aamma taakku akuerisussaavaat mittarfiit taakku naammassigutsigut. Tassa taakku aamma ornittarpugut. Steffi, aatsaannguaq oqarputit ila politikerit suliassiissutaat ilissi suliarilussigit. Oqarlutillu aatsaannguaq kommunalbestyrelsini ataatsimeeqateqartarlutit. Kommunalbestyrelsi qanoq alapernaatigaat soorlu massakkut suliarineqartoq eqqaassagaanni Sisimiuni Aasiannilu Uummannallu eqqaani? Tamakkua qanoq alipernaatsigaat mittarfissaminut tunngatillugu? Alapernaanera annertoorujussuuvoq, tassa malinnaalluartorujussuupput sinerissami. Aamma soorunami ulluinnarni malugisaramik taakku sulisut annertungaatsiartut, illoqarfinninngaanniit taakkunani massakkut ingerlasuni. Aamma ilaasut. Taamaattumik aamma sunniuteqarniarnertik aamma takutinniartarpaat. Kisianni oqarpunga ataatsimiittarlunga, kisianni immaqa oqarsinnaavugut saqqummiinerusarlunga, tassa piffipput taanna pingaartittarpara saqqummiussallugu sumut killittugut, taavalu aamma ingerlariaqqinnissaq qanoq ittuupput. Tassani pingaartorujussuugami aamma entreprenørit taakku sulisitsisuusut assigiinngitsuni aamma tikilluaqqusaaneri. Taavalu aamma pingaartorujussuulluni taakkuulluni sulisussat taakku aamma qanoq ilillugit pissarsiniarnissaat. Tassa taanna ilaatigut ajornartorsiutigilaartarsimagaluarpaa aallaqqaammut. Kisianni massakkut arbejdsmarkedskontorit, tassa tamakku atorlugit aamma suleqatigalugit entreprenørit ingerlalluartorujussuusut oqaatigineqarsinnaapput. Massakkut mittarfiit sisamat suliarineqarput. Ukua tullissaat pingasut suliarineqalerpata taakkua massakkut suliarineqartuninngaanniit aallartisarnissaat qanormita takorloorpisiuk? Imanna oqinnerusutut immaqa aallartinnissaat takorloorpisigit? Oqarsinnaavugut taamaassinnaasut aamma aappaatigut oqarsinnaavugut taamaakkunanngitsoq. Tassa imaakkami siullerpaaq aallartiassarpoq tassa Qaanaaq aamma siullerpaavillugu inertussaasoq, naammassisussaasoq Qaanaaq, taanna pilersaarusiortussaavarput ukiamut, ukiumullu. Taavalu upernalerpat taanna aamma sulisussarsiuuffiusussaallugu taanna. Tassami pissanganartorujussuussaaq qanoq taassuma ingerlanissaa soorlu aamma entreprenørit taavunga angalatikkaluaratsigit, taava kisianni sila pissutaatilluni, pissutaalluni apuutinngitsoorput. Tassani tassa qallunaatut taallugu logistikki apeqqutaasorujussuuvoq, tassa piffissaq annikitsuaraakasik atorlugu taanna sanaartussaammat. Taava eqqaassagutsigu Upernavimmilu Paamiunilu taanna ingerlanissaa isumaqarpunga immaqa oqarsinnaallugu ajornannginnerusumik ingerlasinnaasoq. Aammalu tassani makku entreprenørit piumasut tassa taakkuupput arfinillit suleqatigiiffiit. Taavalu aamma taakku nalunngereerpaat sumut attaveqassallutik soorlu eqqarsaatigaara tassani sulisussat piffinni aalajangersimasuni taakkunani taarikkanniittut. Isumaqarpunga taakku ujartornerini ajornannginnerusumik suliaqarsinnaassasoq taakku. Aamma ajornannginnerusumik ujartorsinnaassaat sulisussatik. Taavalu aamma tassunga ilaatillugu oqaatigissavara, taakku massakkut sisamat ingerlanerini aamma ilinniagaqartut imaluunniit atuartut aammalu entreprenørimik soorlu ilinniartut imaluunniit atuartut ilinniartullu, taavalu aamma teknisk assistentimik ilinniartut ingerlakkamikku aamma tassani tigusarlugit. Isumaqarpunga taakku aamma arlallit, arlaat entreprenørit taakku suliassat tullissaannut pigunikkit aamma soorunami taakku nassarlugit suliassat immaqa suliarissagaat. Taamaattumik neriuutigaarput aamma tamatta soorunami imaattoq amerlanerusut nunaqavissut aamma tassa suliaqarnissaat. 2001-imi imaattoq naatsorsuutigaarput Paamiut naammassissasoq. Tassami suliassat taama annertutigisut imaattoq suliaralugu soorunami ilinniarnarpoq ullut tamaasa angajak. Suliffeqarfinni aammalu imaattoq aalajangiisinnaanini isumaqarpunga annertuumik perorsimallunga. Taavalu aamma massakkut imatut oqaatigalugu aamma suliffimmik ataaninngaanneersumik aamma aallartitsinissaq nalunagu, ila tassa taanna massakkut suliffigisarput massakkut ataaninngaanniit aallartinnikuugatsigu nammineq perortillugu nammineq aamma projektorganisationitut taallugu tassa annertuutut suliassamik aalajangersimasumik sulisinnaasutut. Taavalu massakkut isumaqarpunga soorlu siunnersuisartut eqqarsaatigissagutsigit, taakku aamma ilikkagaqartorujussuupput atorsinnaasaminnik aamma siunissami. Aamma immaqa maaniinnaanngitsut kisianni aamma nunani allani. Taavalu aamma entreprenørfirmat eqqarsaatigissagutsigit aamma taakku ilinniagaqarput massakkut pinngitsoornatik atoqqissinnaasaminnik aamma allami. Immaqa maaniinnaanngitsut aamma nunami allami. Taava soorunami aamma taakku sulisut, maskinførerit, qaartiterisartut, teknisk assistent taakku aamma tamarmik ilinniagaqarput atoqqissinnaasaminnik. Ukiuni aamma kingullerni mittarfiliornermut atatillugu oqaatigineqartarami nunaqavissunnguit aamma imaattoq suleqataasariaqartut. Ilissi maanngaanniit Qullissarfimminngaanniit tamakkua ilissi qanoq akuuffigaasigit? Tassa imatut akuuffigaagut, pilersaarusioraangatta. Taava pilersaarusiap taassuma iluaniittarpoq aamma piumasaqaatit makku neqeroortussanut. Taava neqeroortussanut taakku piumasaqaatit ilagisarpaat kalaallinik aamma sulisoqarnissaq. Taavalu imaattarpoq neqeroortut tamakku ilannguttarpaat tiimit aalajangersimaqqissaartut kalaallinik sulisoqarnissamut imaattoq tunngasut. Taava taakku tiimit sinneraangamikkit. Taava tiimit tamaasa 50 kroninik præmiessarput. Soorlu massakkorpiaq naatsorsuutigaarput immaqa uku suliassat siulliit qaangiuppata million arlallit entreprenørinut præmiat akiliutigissallugit, tassa neqeroorutiminninngaanniit amerlanerusunik kalaallinik sulisoqarnerit pissutigalugu. Aamma taanna ingerlateqqinnissaa aamma naatsorsuutigaarput ukunani tullinnguuttuni pingasuni. Ukua mittarfiit, tassami ila ullorneqarsimavoq, ulloq taanna nallerpaamik imaluunniit qaammat, taanna nallerpaamik naammassineqassasut. Taamanna naammassineqarnissaanut sulineq ilinnut imaluunniit angumersiniaasutut pissuseqartarpa soorlu ilinnut? Naamik, annerusutut imatut taannartaa eqqarsaatigivallaanngilara, kisianni soorunami uagut iliuuserisartakkagut imaapput, arlaatigut takusinnaagaangatsigu arlaatigut miissukkat imaluunniit makku uagut piffinnik aalajangersimasumik tamakku nakkutilliisut nalunaaraangata arlaatigut immaqa killusoortoqartut imaluunniit arlaatigut killormut imaluunniit ajuusaartunut sangusoqartut ila. Taava uagut taakku nalunaarutigisarpagut aamma pisortaqarfimmut. Taamaattumik imatut soorunami qanorluunniit ikkaluaraangat anguniartarparput taanna anguniartuarparput piffissap taassuma iluani suliassap naammassinissaa. Kisianni ajornartuuippat soorunami aamma nalunaarutigissavarput. Tassa imaakkami iliuusissagut soorunami annerpaaq iliuuserisinnaavagut, kisianni soorunami iliuusissagut aamma killeqarput. Steffip suliffigisaa GLV Anlæg mittarfiliornermi sanaartortitsisoq tallimanik sulisoqarpoq. Atuaguli Steffip sunngiffimmini sammisartagaasa ilai pillugit oqaloqatigilaariartigu. Taakkuli pinnginnerini nuliata Annip Steffi pillugu ilaatigut ima oqartoq takoqqaalaartigu. Steffikkut marlunnik qitornaqarput. Han er ambitiøs, og han er alvorlig arbejder. Meget seriøs med de ting, han arbejder med. Det er måske ikke det fødte 13-tal til alt, men han klarer alt, hvad han sætter sig for. Det klarer han. Steffi anguniagaqartuuvoq suliassaminullu pimoorussiniartuulluni. Taamaattorli suut tamaasa piginnaaneqarfiginngikkaluarlugit anguniakkani naammassiniartarpai. Ja, han rejser meget, det gør han. Steffi suliffimminut atatillugu angalasartorujussuusarpoq, ingammik mittarfiliornerit pileruttormata aallartaqaaq. Taamanikkullu sungiutsikkuminaassisimagaluaqaarput, taamaattorli ukiuni kingullerni tamanna sungiutiinnarparput. Og han har som regel en lille ting med hjem til børnene, om det er en lille smule slik, eller hvis de er heldige, at det kan blive en video en gang imellem, eller sådan noget. Eller noget musik. Steffi ukiut arlerlugit Inutikip siulersuisuni ilaasortaavoq. Inutikip siunertaasa ilagaat nunatsinni teknikkimik qaammarsaaneq. Ukiut arlallit taanna ilaaffiginikuuara, pissutiginerullugu immaqa nuannarigakku aamma suliffimmi saniatigut. Aamma immaqa teknikkimik tunngangajattunik aammalu imaat inuiaqatigiinnut tunngangajattunik aallutaqarnissara. Tassani pingaartillugu una politikkikkut attuumassuseqannginnera. Tassani uanga isumaqarpunga pingaartorujussuusoq uani aamma suliffiit oqaluusereeraluarlutik suliffik oqaluuserilaassagutsigit imatut politikkut kikkut arlaatigut isummertaraluarlutik tassa politikkikkut partiimik ilaasortaannginnera uanga pingaaruteqartikkit tassani. Taava aamma tassani pingaartorujussuusutut isigigakku Inutikkimi ilaasortaanni uku bestyrelsimi ilaaqatikka, ilaasortaqatikka taakku aamma naapilaartarnissaat aammalu soorlu suliffiup silataatigut aamma inuit allat takulaartarneri nuannertorujussuusarami. Inutik ukiumut arlalereerluni teknikkimut sanaartornermut inuiaqatigiinnullu qaammarsaataaniusinnaasunik taakkununnga attuumassutilinnik oqalugiartitsisarpoq. Pingaartutut soorlu isigisorujussuuarput saqqummiussisussat assigiinngitsuunissaat, tassa isummersinnaanissaat imaluunniit isummaminnik assigiinngitsunik saqqummiinissaat, taavalu aamma tassani pingaartillugu una inuiaqatigiinnik ineriartortitsisinnaaneq, tassa saqqummiuteriarlugit inuit taavalu aamma oqaloqatigiissutigalugit taakku assigiinngitsut saqqummiussat. Tassa debataften taallugu ila. Taakku uanga isumaqarpunga aamma pingaartuusut inuiaqatigiinni aamma politikkikkut, politikerit saniatigut aamma taama atoqarnissaa. Tassami qularnanngitsumik taanna peqatigiiffik ila anguniagaqassooq allassimasoqarluni imaappoq, imaappoq, imaappoq. Qanormita inuiaqatigiinni sunniuteqarniarlusi taanna peqatigiiffik aallutaraasiuk? Uanga isumaqarpunga imatut sunniuteqarniarnerput annertuumik taaneqartariaqanngilaq, kisianni una pineruipput ineriartortitsineq ilaaffigerusukkatsigu, taavalu aamma tikkuagaqarusulluta ineriartortitsinermi. Tassalu una eqqarsaatiginerua teknikkiinnaanngikkaluartoq aammalu kisianni inuiaqatigiit assigiinngitsutigut peroriartornerat, ineriartornerat soorlu avatangiisit eqqarsaatigalugit, aalisarneq eqqarsaatigalugit, assigiinngitsorpassuit taakku eqqarsaatigineqarsinnaasut aallaavigalugit. Taavalu una pingaartillugu piviusortai aallaavigalugit ila. Taavalu imatut sanguniarpallaarnata sunaaku politikkikkut anguniarpagut, kisianni una eqqarsaatiginerullugu piviusut tunngavigalugit qanoq ingerlariaqqissinnaavugut ila. Taanna isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Steffi timersornermik nuannarisaqartuuvoq sapaatip akunnerataalu ingerlanerani. Nunaaquttap akunneri amerliartukasiit tamatumunnga atortarpai. Nuannarisorujussuuakka arsarneq, taavalu aamma sisorarneq. Taakku annerusumik aallunikuuakka. Arsartuaannarnikuuvunga eqqaamasakka malillugit. Taavalu massakkut aamma sapaatip akunnera marloriarlunga Old Boys arsaartarlunga. Taavalu aamma volleyballertarpunga ima una pinerullugu nuliara ilaalu aamma timersorusuttarama, taamaattumik timersoqatigiittarpugut sapaatip akunnera ataasiarluta. Saniatigut aamma tassa ingammik ukiukkut soorunami sisorartarpugut meeraqarama marlunnik, meeqqama aappaa ilagalugu. Soorlu una maluginiarlugu ila arsarneq tassa ilikkutaarluni taamani timersuutinut sammisaqarnerutut una ukiunera eqqarsaatiginerlugu. Soormitaava una ataasiakkaarluni panmitsorniluunniit, una ilikkutaarneq ilinnut timersuutinik pingaaruteqarnerugami? Taamatut oqarsinnaavoq kisianni immaqa imaaginnarnerugunarpoq, maluginikuuakka immaqa pikkoriffigilaarlugu taanna arsaanneq, kisianni uku badmintonerneq imaluunniit allanut inuit ataasiakkaani iliuuseqarneq timersorneq kakkaffigivallaarneq, taamaattumik immaqa nammineq imatut eqqarsaatigivallaarneq qinersimagukku taakku. Aamma nuannarigakkit immaqa soorunami ilaqarluni timersorujoorneq nuannertartorujussuuvoq. Timersoqataaginnerani aamma Nunatta Arsartartuisa Kattuffianni siulersuisuni ilaasortaasimavoq. Ukiut arlallit siornatigut aamma ilaasortaaffigilaarnikuuakka, tassa aningaaserisuunikuuvunga ukiut immaqa marluk missaanniinnguatsiarpoq. Aamma imaattoq tassani pinerullugu aamma nuannerunartikkakka aamma aallutissallugu. Taavalu kisianni qimattariaqarsimavoq taamani ukiut pingasut siornatigut una suliffik tikikkakka kisianni tassami. Taamaappoq. Imannak tassa pinngitsuunngillat taamanikkut ilaasortanngorniarsimavutit oqarlutit pissutsit aaqqittariaqarmata siulersuisuni ilaasortaasariaqarpugut. Imannak kajumissaarneqarsimavoq taamanikkut? Aa, kajumissaarneqarsimavunga. Taavalu imaattoq uanga nuannerunartissimagakku taamaattumik aamma akuuffigilersimavara. Taava ullutsinni oqaqqajaasoqarpoq Nunatta Arsartartuisa Kattuffiata ingerlanera ima pitsaavallaanngitsoq, arlaatigut oqarfigineq ajorpit? Uanga ilanngoqqinniarpunga siulersuisuni tamakkulu pissutsit aaqqillugit. Massakkut isumaqarpunga imaattoq inuit allat ingerlattariaqaraat. Uanga isumaqarpunga taanna tassa uannut qaangiukkallartoq. Massakkut aamma uterfiginissaa eqqarsaatiginngilara. Steffip aamma ukiut arlerpai Nunatta Eqqartuussiviani eqqartuussuusarluni. Tamatumanilu aamma tamanna akisussaaffiunnguatsiarpoq imaannaanngitsoq. Oqartariaqarpunga imatut annerusumik sunniuteqanngilaq. Imatut isigisarakku suliassaq arlaata suliarisussaavaa. Uanga suliarigukku imaluunniit allap suliarippagu. Taava uanga isumaga malillugu suliaq taanna aaqqippat imaluunniit arlaatigut suliarineqarpat taava ajunngitsumik uanga aaqqittutut isigisarpara. Imaakkami uanga ilora aamma eqqarsaatikka malillugit soorunami taanna aalajangiiniarfigisarpara. Imatut avataaninngaanniit sunnertinnanga. Taanna pingaartorujussuugami uannut aamma uanninngaanniit isigalugu suliassamik arlaannik suliarinnikkaanni. Taava nammineq ilumi malillugu ajunngeqqissaammat aaqqikkaanni. Taava imatut itinerusumik eqqarsaatigeqqittariaqanngilaq taanna. Tassa naapertuilluarneq. Suu, tassa taama oqartariaqarpoq, naapertuilluarneq, suu. Unneqqarissuuneq. Suu. Ilumut taanna oqaaseq, taanna qanoq isumaqartittarpiuk? Uanga taakku oqaatsit pingaartippakka assut. Tassa immaqa qularnanngitsumik peroriartorninni aamma taakkua tusartuartarsimagakkit. Suu, tassa taamaakkuunnarpoq imatut eqqarsarsinnaanngilanga allatut iliuuseqassallunga taakku oqaatsit atunngikkukkit taama oqarta. Angalaarfissaatillugu angallammik angalarusunneq pilersarpoq. Steffikkut ukiut qulissaata maannakkut angallateqarput. Angalaarfissaallugulu taanna atorluarniartarpaat. Aavartarpunga periarfissaqaraangama imaluunniit pissaqaraangama, ukioq manna pissaqarama aavarpunga. Kingulliit ilagalugit immaqa aavarpugut sapaammi qulingat missaaniinnguatsiarpugut. Angajaamik pisarpugut. Tassa imanna angallatiginnanngilaat kisianni aamma tassa piniutillugu atorlugu taama pisarpugut. Tassami imatut qerititsiviit immerujortarparput kisianni annertuallaarniarpoq soorlu massakkut ilaatigut saarullittarpugut ilaatigut uukkanik aamma pisaartarlugu uukkat taakku imaattoq frikadelleriasarpugut. Taavalu aamma timmissat tamakku aamma pigisuartarlugit. Ingammik imaattoq appa tassa ukioq naallugu pigisarpagut taakku. Aamma imatorsuaq. Imaattoq sapaatip akunnera ataasiarlugu imaluunniit sapaatip akunnera qaammammut marloriarlugu pisaratsigu taamaattumik. Uagutsinnut naammattorujussuusarpoq amerlavallaanngikkaluarpoq pisarisaraluarlugit. Steffi, imarsiullaqqippit? Naa. Imarsiullaqqinneroqarpoq uanninngaanniit soorlu ingammik ungasissumik angalaaleraangama nukkanik tunniuttarpara aquutaa imatorsuaq uanga imminut tatigivallaarniarama ilaanni ungasissumik angalaassagaangama. Taamaattumik imarsiullaqqinngilanga imatorsuunaaq. Kisianni qanittumi angalaassallunga aamma toqqissisimasarpunga kisima imaluunniit ilaqarlunga angalaaraangama. Nuannaraara aamma tassa aqarujoorlugu angalaareerlunga. Makkua pinialuttartut ilaat tassa piniagassaminnut qanittarput ilaalli uniutullu pisarami. Illit tamakkua piniagassat qanippigit? Apeqqutaasarpoq. Maani uniutoorsuuvit? Uniutoorsuunngilaq kisianni aamma imaat nakertorsuunngilaq akunnattoq ilagigunarpaannga. Kisianni taanna tuttutarpunga singaatsiartoq eqqorluartorujussuuara eqqoriarfiga eqqorlugu. Ajornaq ilaanni kisianni aamma ingammik puisinniarlunga uniutungaatsiannguatsiarpunga. Tassami nalulersimagakku immaqa. Aalasarnera taavalu aamma aallaasarnera taama. Aalalluta. Tassa massakkut ukiariartuaarpoq, appat tullinnguutinnguatsiarput. Ja, appallu aqissillu. Kisianni uanga nuannarinerusarpara immaqa aqissinik piniarlunga. Imatorsuaq amerlasuunik pilaarneq ajoraluarpoq. Kisianni angalaarneq nuannareqigakku qaqqap qaavani issiarujoorlunga, pujortutaarujoorlunga pisarama nuannarisumik ilagamikku qaqqap qaavani imaat issiarujoorneq taavalu aqissinik ujarlerujoorlunga pissanganartunik misigisarama taamaalioraangama. Pisulluni nuannertaqigami qaqqat. Tassa inuunerput taanna ilarujussuaq oqaatigineqarsinnaavoq ila angallatersorneq. Piginngikkaluarukku sumiittoq taarsiussagaluarpiuk? Nanoqaara. Kisianni tassa. Naa, tassa imaat ilaquttammata tassami amerlanertigut tamatta imaluunniit tamaasa ilagalugu angalaartarami taamaattumik imaat ilaqutariittut, tassami ilaqutariinnut uagutsinnut imaat tunngasorujussuuvoq taanna angalaarujoorneq taavalu aamma angerlarsimaannarata taanna aallaavigisaratsigu soorlu. Imaat angalaarnissama pujortuleerpoq. Pinngortitamiilaarneq. Ja, aamma imaat soorlu suliffik qimalaarlugu taavalu aamma eqqarsaatit allanngortivillugit. Imaat ungasilaartumik, ungasilaarlugit taakku suliffiit taavalu aamma allat. Taava inoqarpianngitsumik angalaarluni aamma nuannertaqaaq. Perusuinnarnersuaq. Tassami. Tassami taamani sisaannarsuarmik pilaarluni. Suu, sililluarnaqaaq. Ippassaq anguniaraluaratsigu angerlarata qulingiluat missaani taarsisorlu. Tassa sinilluarnaq.